Shalom, teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ, July ha pa 28 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, hpuiˇ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 89 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 9, 89 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 9, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ leh, g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ htaꞈ iˉ gawˬ leh chehˇ piˇ lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ htaꞈ dehˬ piˇ ve G'uiˬsha, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ awˬ pon, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ lo k'ai chehˇ ve haw lawꞈ k'oˍ hk'a shuˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh tehˆ maˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ lo k'ai ve haw lawꞈ k'oˍ k'oˆ ve chi, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ mvuhˇ mvuhˇ neh neh, taˇ taˇ yaꞈ yaꞈ ve teˇ hpaˍ leh mvuhˇ haw lonˉ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve maˇ hpuˇ maˇ hpehꞈ gaˇ ve laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hteˇ lehˬ, zuhˇ lehˬ te leh suhˉ ve hk'aw taˍ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo g'a k'ai ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ maˇ heˆ aw. Taˍ paw tawˆ la ve teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, tuˍ hpfuh hk'aw loꞈ-e ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, g'a hpeˆ dawˇ ve, g'a coˇ caˇ ve, g'a tuꞈ hkanˍ ve, g'a haˍ g'awˇ ve teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ ve htaꞈ tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ peuˬ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ hpuˇ gaˇ ve, maˇ hpehꞈ gaˇ ve, g'a hpuˇ g'a hkanˍ puiˉ ve pa taw, oˇ hk'e ve g'a hpuˇ htaˇ gaˬ k'o maˇ paˍ-e tuˬ, huˉ yeˬ chi hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ hk'aw peu hk'oˆ lo bon maˍ ve teˇ yanˇ, awˬ leh meuˇ haˉ pui hk'oˆ lo yehˬ te ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hk'e te-o mehˍ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o, haˉ pui hk'oˆ yehˬ te ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ htaꞈ shuˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ g'a hpuˇ ve le. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Chiˇ mvuh liꞈ 89 maˬ awˬ taw ehˉ 9 awˬ hk'aw lo, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ nawˬ uˉ peunˍ leh, g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ htaꞈ iˉ gawˬ leh chehˇ piˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw leh, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ htaꞈ hpehꞈ la tcuh piˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ htaꞈ dehˬ tcuh piˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi, G'uiˬsha maˇ mawˬ leh G'uiˬsha maˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha hpawˇ lo dawˇ law kuiˬ hk'a cawˬ cawehˬ te leh, ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh hpuˇ tcuh laˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ cuˇ leh, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ kaˬ lehˬ, Yawˇnaˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 4 hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ htaꞈ meuˆ la tcuh piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇnaˆ lehˬ, G'uiˬsha awˬ Niˉnaˍveˍ venˇ lo k'ai leh bon ca maˍ-e tuˬ k'oˆ piˇ taˍ ve kaꞈ, Niˉnaˍveˍ venˇ hpawˇ lo maˇ k'ai leh Taˍshuˆ hpawˇ lo yawˇ k'awꞈ hpaw-e ve pa taw, yawˇ hpaw-e ve pa taw, yawˇ hpaw-e ve chi maˇ ponˬ tuˬ awˬ pon, yawˇ hpaw-e ve chi hui sha hpawˇ haw lawꞈ k'oˍ ciˉ leh hpaw-e ve pa taw, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ lo k'ai ve pa taw, yawˇ htaꞈ maˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon, yawˇ htaꞈ tawˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha awˬ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ htaꞈ meuˆ la tcuh piˇ lawˬ leh, hui sha hpawˇ g'aꞈ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ kawˆ jaˇ ve hk'aw, a shu yawˇ ve G'uiˬsha yawˇ ca ve mawˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ hk'aw lo baˬ keu ve te chehˇ ve teˇ yanˇ, Yawˇnaˆ chi awˬ chi hk'e hpehꞈ la ve awˬ shu htaꞈ pa taw maˇ heˆ. Ngaˬ pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ iˉ kaˆ hk'aw lo baˬ keu laˇ k'oˆ leh, iˉ kaˆ hk'aw lo baˬ keu piˇ-a htaˇ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ chi g'aꞈ dehˬ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ k'o, Yawˇnaˆ g'a hpuˇ ve mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ k'oˆ ve chi, yawˇ hk'aw yawˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'oˆ lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Taˍ naˉ leh G'uiˬsha te taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shu htaꞈ pa taw leh yawˇ hkawˇ maˇ na ve Yawˇnaˆ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh hk'a dehꞈ cawˬ taˍ ve htawˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ hpfuhˇ tcuh laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ k'oˆ ve chi, luˬ ve shoˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve, laiˉ ceuˬ ve htaw kuiˬ k'aˉ kuiˬ teˇ hpaˍ, haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ ngaˬ hui htaꞈ hpfuhˇ tcuh laˇ ve. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve pa taw hpehꞈ ve. Oˇ ve chaw ngaˬ hui te yaꞈ leh ngaˬ hui ceh tiˉ g'a hpuˇ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ chaw moˍ chaw cuˇ kaꞈ g'a hpuˇ ve. Yawˇnaˆ teˇ g'aˇ te yaꞈ ve pa taw, hui sha hpawˇ hk'aw ciˇ a ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a kawˆ ve hk'e le hpehꞈ la ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve pa taw gaˬ la ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve tuꞈ ve hkanˍ ve, maˇ hpuˇ maˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui ve yehˬ k'a, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a hpuˇ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na k'o, nawˬ g'a hpuˇ tuˬ ve awˬ haˍ ve g'awˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve luˬ ve shonˇ ve hpehꞈ ve mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 35 leh 41 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, tcuh yaˇ hui teˇ hpaˍ g'a hpoˆ taˍ ve mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ chi ve awˬ hk'aw leh, venˇbaˆ pa taw maˇ heˆ awˬ, yawˇ hui yonˍ ve htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi ve mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to peu kaꞈ yawˇ geh teˇ geh ciˇ taˍ leh, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po hk'oˆ lo k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ haw meuˆ jaˇ leh g'uiˬ baˇ htiˍ jaˇ leh haw loꞈ k'oˍ paiˍ la paˇ neˇ, hpfuhˆ e la paˇ neˇ, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ geh k'ai leh, Ngaˬ hui luˬ ve sheˆ ve htaꞈ nawˬ maˇ ga laˇ-oˬ ve laˇ, maˇ nyi laˇ-oˬ ve laˇ tehꞈ ca k'oˆ piˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ hui yonˍ ve nyi ma hk'e taw taw awˬ g'aˇ nuˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chehˇ a ve yoˬ. Teˇ nyi le bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw g'a hpuˇ ve le k'oˆ k'o, yonˍ ve htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi tuˬ awˬ pon g'a hpuˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ nyi le G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve, bon hkawˇ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve hk'e le, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ hpuˇ maˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ, luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ puiˉ ve yoˬ. Chi hk'e ve g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yonˍ ve htaꞈ G'uiˬsha caˇ nyi chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 10:13 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw yaˇ hui g'a hpuˇ jaw ve ceh g'a hpuˇ ve, hkanˍ maˇ g'aˇ lawˬ lawˬ nawˬ hui htaꞈ maˇ hkanˍ tcuh laˇ. Hkanˍ g'aˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ ponˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 2 leh 4 awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui caˇ nyi lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hpuˇ peuˬ laˇ k'o, leuˉ leh biˇ la tuˬ, leuˉ leh daꞈ la yeˬ la tuˬ G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ hk'e le ve, tuꞈ ve hkanˍ ve luˬ ve shonˇ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve laiˉ ceuˬ ve g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ k'awꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 27 ka naˉ 13 te leh 44 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ htaꞈ Roˉmaꞈ maꞈ poˍ teˇ hpaˍ hpeh leh awˬ hk'aw leh, oˇ Iˉtaˍleˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai ve yaꞈ k'aw k'aˉ lo g'a hpuˇ taˍ ve mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ lonˉ awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 14 nyi hk'a gaˬ caˇ tuˬ maˇ g'a caˇ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, Pawˇluꞈ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le, Nawˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a luˬ tuˬ G'uiˬsha tawˇ piˇ laˇ ve cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, hk'a peu-eˬ kaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo oˇ kaˬ lo hpeh taˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve htawnˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a hpaw-e tuˬ, maˇ g'a tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ lonˉ oˇ ve htaꞈ g'a ponˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ pawˆ k'o awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui te yaꞈ ve a pa taw kaꞈ maˇ heˆ awˬ, ngaˬ hui yonˍ ve maˇ la tuˬ te ve awˬ pon kaꞈ maˇ heˆ awˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaꞈ g'a hpuˇ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ hpuˇ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi ma yeˬ chehˇ tuˬ, ngaˬ hui cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ cawˬ chehˇ tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ laꞈ sheh caˇ daꞈ tuˬ, ngaˬ hui teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ hk'e le ve, ngaˬ hui ve chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ te luˬ laˇ ve, hpuˇ tcuh laˇ ve, maˇ hpehꞈ gaˇ ve laiˉ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ dawˇ haˍ. Mvuhˇ haw chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ la tcuh piˇ shehˍ hpaˇ-oˬ, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ la tcuh piˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma ve a yeˇ uiˍ la law le. Ngaˬ hui chi G'uiˬsha hpawˇ lo chehˇ a tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha hkawˇ na chehˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ chehˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha hpawˇ lo maˇ chehˇ a k'o lehˬ, ngaˬ hui g'a hpuˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui paiˍ tuˬ yoˬ. Chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te hpehꞈ ve le. G'uiˬsha hpawˇ lo chehˇ le, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui htaꞈ hpuˇ tcuh laˇ ve mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ hk'e le ve tuꞈ ve hkanˍ ve naˬ ve gawˬ ve dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ yanˇ teˇ hkui ceh yoˬ le. Awˬ yanˇ teˇ hkui peuˬ a laˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ caˇ nyi ve lawˇ nyi ve hpuˇ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ teˇ hkui peuˬ a laˇ k'o, hk'a peu-eˬ lehˬ mvuhˇ kehˬ miˬ kehˬ hpehꞈ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui chi awˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve pa taw, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ hk'e le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve luˬ ve shonˇ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehꞈ tcuh shehˍ hpaˇ leh chi hk'a peu-eˬ htaꞈ gawˬ-e tcuh shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve g'aˇ va ve hk'a biˇ cawˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A pehˉ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha maˇ mawˬ maˇ shiˍ-oˬ ve maˇ heˆ ve pa taw, hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ shehˍ hpaˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ shehˍ hpaˇ, G'uiˬsha htaꞈ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va taˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ te leh mehˆ meuˇ naˆ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma ve toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve leh g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, awˬ suhˍ tawˆ ve hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a hpuˇ leh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ sheh k'ai leh bon naꞈ ga laˇ ve pa taw ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ-oˆ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve pa taw, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ ve yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve shoꞈ shoꞈ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˆ taˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw nyi ma hk'aw maˇ ha lehˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ la leh nawˬ ga laˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh chehˇ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ puiˉ ve leh zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve yaꞈ nyi awˬ bon hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ maˇ g'a luˬ maˇ g'a paˆ k'ai tuˬ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ na g'a daꞈ ve venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ leh hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. A shaꞈ i ve yaˇ ehˉ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve htaꞈ g'a ga piˇ kuiˬ leh ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, maˇ g'a luˬ k'ai maˇ g'a shonˇ k'ai tuˬ awˬ pon, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a ce k'ai tuˬ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e ceh tiˉ te maˇ g'a. G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ bon hawˉ lo ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'awˇ hk'aw uiˍ la leh awˬ bon g'a ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve hk'e, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo ceh tiˉ k'awꞈ chehˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ leh, ngaˬ hui ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh cawˬ ve daꞈ ve awˬ bon yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'oˆ lo gaˬ la tcuh laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.